Maithríú oslegus na míl fáil rovan sa go múscrí craobh bónóir sean réad fihe sa fihe nera bare a ghaonsa. Cúigur déag iomaitheoirí sin beán sa teachta an bhuileann agus túrmal tóir Mick O'Brien, Laoise Kelly agus Michelle Mulcahy. Well, tá míid chun tosnú leis an céad duine an liste agus be míid recláil trí an chéad rán ná siad hénig a ránig an chéad písa haine siad an ochtaíomh agus a dar around lorgóid na multóirí watha countas na ceire písaí nar haine ar an son. Más cuiineh siar is cúig písa gach iomaitheoirí curisteach. Da had duine bhí an chéad lá ní leach cúigur déag fáca. Well, seo chuibh an chéad duine. Emma Donlon agus tá sí chuibh le písa ceoil a ránig sí fénig. Tá bheith tin teachta na nátaí go léir tá timpeall 5,000 papéir go musa agus sé rud a haine sí sin na McIntyre's Fancy an dail néir shall weenher. Fionnuala Donlon a rion uaisle. Fionnuala Donlon goibhann san ar a gláiseach. Well, an dara iomaitheoirí so sa nocht fear chuing Michael Fitzgibbon nó Micheál Fitzgibbon ar a bíobaitheise agus túair sé féin airg mé gachra sealagain tá seachtar píobairí agus ochtar chláirseoir nó cruitirí. Well, sé rud a hainigh Micheál dúinis cúpla riile séad. Banatí The Lass of Cara Castle agus Rip de Calico do chud Patsy Tuaithe. Chuamh mar sin Micheál Fitzgibbon.
Well, bin agah an céad píobairí don í nocht tá míid thar neischan na chláirseoirínis. Eilís nídam chunta eithligig tá chuinis agus tá sí sin tréis a ránú den céad pí a haine sí an Robert Jordan ó Carolan agus Marian Egan's favourite. Tá míid an sos strachailt le ilumud giotí cablaí agus go chair marsin agus tógann sé tamil go chair de dhíú suas má han siú a feir líne tá nirit an trangla mo buint leis go bhéit a chéanú tarlúnt ach bí cinnte go míon an radio ó gánaí sa cheart. Eilís nídam chuamh marsin ó chunta eithligig agus an Robert Jordan ó Carolan agus Marian Egan's favourite.
Eilish níd am a Givenson, Rhínúasle agus Robert Jordan O'Callaghan agus Marian Egan's favourite, Coltar Callúil Marian Egan Gundot in an fénig. Well, tá míid haar national screen a píobairí agus dunne dernach an sicín dernach a hánig isteach an bhuaile a chéanamh Colm Broderick, tastal fada dientige ó Riada nó hos tímpin tair san tíri. Agus an céad pís a haine sé sin doing a nocht. Sé an fún máláling sin an Bonn bhuaigh. Colm Broderick a Rhínúasle. Anna yes, yn baist. Colm Broderick a Givenson a Rhínúasle, agus an Bonn bhuaigh agus is toch gwyl mŵr in y tímpl na tír a gurvrelo duch a alendis treis an bblion dernach ach sin scéal eile. Wel, yn chiad o mŵr hwyr eile, han asling gyda an chrit nhw'n chláiseach agus ceol sy'n mwlig yn gael un sio. Han y lines y sanim de o chwnta fwy o agus sian pís a bheith canna lines dwi'n i'r dŵs rydwg yn si a flat jig. Po chwblim sy'n stafain flat porter ach ni heis ni hag eisle sy'n tiwn sio. A flat jig agus cormucks pehe cormuc y sanim dan darach iawn a hake. Chwyf marsin a gyn o Uasle horna seacht yn crit ifyd y cúig hanna lines.
ná dúrtleat gródar go maitham líana. Bína goibh Hannah Lyons agus chunta bhuaigh sin begáin agsúlacht deasúnta leis an líana cé go linn caidan anard tá agsúlacht ar tríthe go léir. Well, tá muidir dul an eiscirí na píobairínis agus hánig an cailíonn sin slí go léir a chunta antrama ar maidin. Jane Walls, Seán sin fí bilin. Se chuimhinis Jane Walls agus sin písa hasí chun seint cailíonn arán ar áfa go coitiant an sa timp nó go háir hir nóigh daoinech agus I géirí heas. Cailíonn na grúige duine a haintíhansa ag Jane Wallis. Well, Jane Walls a govinson during gur gléis Wallis cyn says madan me ach falli Jane Walls agus o chunta antrme Baile Bhúirne ar neisling green crit agus an trusha tamí dul go cunta ros Comórtas. Cídú is as na hánig Emma Benson agus senod a ha Emma chun seintíbanis na cúpla riil in search of the meaning of Planksty and Ceadceán in search of meaning, Planksty and Ceadceán, agus the humours of Tully nach Brian no nach Brian and Daracán Reel. Rina Ursula, Shachuv, Emma Benson.
Well, bhína go san Emma Benson chunta Roscomáin. Siad an eile began síosá jas píobairí chunta chunamara, bhuaigh stocha diatara. Ach, well, chamrán chu de leistig bands ar diúsáid chuna seo ar a chuinginóh, mar tá sé seint hála Quebec, Canada, agus tá sé lingin ar radionis neadar sa bhana sé chéile de hitru deagn an dalha chéana bhín agus maigin tún pictúra choréis marsin de sinné tar a háir sin. Marsin tá a caiintear fiochrá gáin. Agus an slí léir a Quebec suchuhhinne sé, agus sé rud a ha fiochrach an seintúin an chiad ráhíige ná an cúpla ríle ríist sláán a héring agus bhfuil na fáin láige an ceann cáilúil sin hos níor chonacht mar dethe. Chuimh í nuas le a Quebec, Canada, fiochrá áí a gáin.
an díal an slí léir a Quebec gur míling maithaigh na leadswasan san na gaslan slí na hinaltóir gur féadla an téad a cheangail atra go léiras a Quebec a casla agus sísan sa grín mhuileán agus bhfuil go nar bhíon scamal thuas a spéir bíon an signal bíon seáid múchta agus chun sé stechan na pictúí san Cumhaid gobar. Ach ní chun sé rihstechan fóimar an radio. Well, tá mí de mecht an bíb ar neis go dtín cruitiríist. Agus a Quebec Canada agus chunamara tá mí de mecht go dtí tuisgurt bhleach lia, drúm condrach. Cailín ág se, ímar ní scolaí. An bhar fad, sé rud a thránna céile seint na portadóirí, portlósca geisins fadós cuoine mé ceoltóirí chólan le Play by the Western World na réidir an scanáidsin agus an LP néidir 60 héanastocha. Se bhhan me cinenne. Well, se chuh portadóirí agus Lord Mazarin de chuid i Chearláin agus a haintíh ó bhleach lia ag imar ní scolaí. Bína go bhinis imar ní scolaí. Eil táimid dul ar neis go dtí na píobairí. Agus dal an scéal maithe fún réine teach a churisteach cúige héna cúige trí. Agus be mide fearmach ar bhór nátaí i gcrán ó RTÉ na bí grán féin pictúr bí grán me an fúin, mar tá fúin go húntaach. Agus tá hashtag an leis RTÉ sin Bonn SOR a mí se bh gírig teachtar sin. Se, dúirtlíh go bíon imar ní scolaí agus hamid ar neisnis go dtí na píobairí. Mar in ní hé a chuimhinis
agus is an daobh sa tírí sin nach chun Chorcaí. Agus sé nu a ha rána chéile seinsa chéadrána stráicad a gol na man san ár. Seo písa ceáil fíochfar fad sé an chéad tafad in éing I dúine an 88 Mickey Cumbá súlaháin. Agus tá mar an daoine trisfeid in taid is caint meilir a hin Brown down Brannach Crugas níos déanaí Peter Brown agus mar an eile nach chéad. Thugus sénig stráice féin is ceirfartíag de chur hafad fadó hírs na seachtarí ach chun me geolacha me sé seohaid níos air. Seo chuh mar sin leis an leinach an bhain trí gol, cnocán na teampel agus an bhean muoinech an maithre gol sin páirt na haistigin sa mar éon le Marshall Alistrama. Písadí do chun le man san ár mar sin, tá haintíhann sa ag muireann ní hé. Fair play. Been a good morning here.
agus is pís álan ceola sin. Well, tá mí de taistil ó thuignis go dún dalgan don chiad den eile, agus tá míid a dul neisir a grit, agus is ferróga seo, agus, well, más cuioine bhrein blianta hin, de be a sin mar san na bhuaiginn chiad bánóir a grit fan 8 mbliana hin nistoch. Well, a nocht se chuibh ó dún dalgan, Donnacha Mulcahy, agus Seán pís aránach sé siúd le seintir dúsna, a smile from Síle, agus Celia's jig. Cúig fáiltear imis Donnacha Mulcahy. Anna bhaga léir, bhína goibh Donnacha Mulcahy agus a smile from Síle agus Celia's jig. Well, haimid ar nascrin na píobairí ach riimi sin tá daoine gobar na takes na right, tá I brínse. An iver takes don taobh sa tíide se cúig héanna cúig trí agus ma han tú a gléach an túisgurt na sé cúnta he bhuaigh agus gúil ceoltóirí go sa Comórtas bíoch sa goibh. Well, sean iver a han san na 8 agus cur arn NG riimiis ar NG. Se, tá raon teachtartaí teachtarteach. Scoth an cheoil ó ardair dearan gur nar bhí fiocharí gáine seinte haine sé sinisteach san. An nóim go húntaach seo den sco choráirtachas ó gin éigin eile. Agus ag buinte anna haine bheits an ceoil ar fad an nocht gné le Donnacha agus na chomóirí ar fad á bhaintear Granvéal an aigeí chúise. Well, tá míad dulnis sais a dróchúnta an chláir den chiad den eile. A bíb, well a chúnta na Gailbhe, ach tá gair I gúnta an chláir. A bíbelinn se chuibh Peadar Giles, agus sé rud a ránig sé na cúpla part de Humors of Ballingarry, agus an loch sa chopúrnú de Mouse in the Cupboard. A ghine uaisle, a bíb se chuibh Peadar Giles.
Paddy Baile Bhúirne san Pedder Giles an san agah agus cúpla partaige. Donlon scéil an teacshin dúirt an éigen damfáin during gur an daobh sa tíre hanig an teacshin an sais caintsinach. Cúig héna cúig trí never takes nó 8 8 agus arnadí nó arnadí chur ina dhéag nó rimis ní ceann éigen cuireach mu deisiad lumfa cheann námad. Rimis. Pedder Giles an san agah well chalín chuimhnis a chunta an chláir dúirtlih gur gailthaigh Pedder Giles a chunta an chláir, well seo chuimh chalín ó chunta an chláir. Agus is chalín do bhuiitir bhachmhathúnú McMahon, Alicia McMahon a sanimde, agus sean odaránach sí le seintíomh na an White Fairy agus Andy McGann's cúpla riil. Chuimh mar sin a ghuineoisle Alicia McMahon. Smahed muinte chunta an chláir, bína gohann san Alicia McMahon agus tá dína chunta an chláir a géisteacht mar dúrda go nairi go gealla Alicia a Comórtas na cruite ó Winter Jordan a gúnta an chláir. Ceolúnta chuna thomtháirí ile anna seo, gur mágad pe choréis na réig. Well, tá míid techt go dtí ihir a ceathar déag inis ar an gláir. Agus níle nuair a chluig féinis tí tá míid dúna a bhaham léana. Sin ihir a ceathar déag a se óin ó hir chunil ó litir cheanning sin. Agus sin pís ar a bíba ha se an dóta agus sin pís aránnig sin ná I was born for sport agus cailíní tí bhúr.
agus sin Laoise Kelly ha dúirte isce fiat me gealún díomh isteachn lena máthúil over sin agus ní húna mar taistí me géirí as na mallthirí leis an caiidána ha os a Gordon sonniuh ní lech cúigur seisiir going sa seomra fad. Se chuibh mar a dúirt gan na hiile bladar óin ar a bíb agus I was born for sport agus chalína tí bhuair. Baile Bhúirne an slígléir á hir chonel chmáin teisí ar mat an binne goibh óin ar an son. Agus, well, tá mír take goí umthóir ifir a cúig díag har neisling goín crit agus ha mír dul goín bán á go gúntail le miní den chiad den eile. Gráin Fitzgibbon a tá chuin agus sin rud a ha ránathe sin le seint na cúp de riil. McKenna Country agus the Caucus baigar tá siad san go bra bríomhar. Chuibh mar sin a riine uisle an duine dénach sa chiaadráund a nocht Gráin Fitzgibbon.
asar fad buine goibh gráine Fitzgibbon ó chunta limní. Well tá míad tusnúir an dar around in is agus mar sóil de chuide goibh bhína féchant nó géisteach leis an cláir na hen blian Comórtas seo. Rónaí na Multóirí as na ceire písaí tá fáca písa ceáil go séineach na mthóir agus din míad an dar around. Agus Fionnuala Donlon haar naschuinis an chiad mar der siad sa bhéal an chiad guinea pig mar der chun dul féin tástáil se go léras na Multóirí. Chur sí sos Planxty Jordan and the Gypsy Princess, chur sí sos Sir Festus Burke and Fionn O'Donnell's, chur sí sos the Yummers of Dolly Crean and the Liverette, as chur sí sos the Rus Commonweal and the Caucus Choma. So a Multóirí Cucavalif ó taimhidí trí mithe sos sin Sir Festus Burke agus Fionn O'Donnell's. Fionnuala, más de heile na bheitolalah, a ghuinehaisle Fionnuala Donlon. Fad gur míle mágad Fionnuala Donlon agus an dar tasnún dar around doing in son. Well, tá na teachtartaí teachtarteach Comórtas úntach buchastas na Comórtaí dit féin agus dot chrú a háraigh an technoliacht agus sin á Martin Mac an ruchtaigh á chunta ligig. Agus tá den éagnéile rághfuil gasca díont go English agus gur maithagah as an sáraí cheála churhar a fáil bine BRC. Ní dálan go bé an gas company ha geis lei sin. Agus an sun tá fear géisteach leis nó benna den éigeanna géisteachling gúil na sméir sna déise, bhfuil tá píobairí úntach go bhfuil aithne go hí sna déise chuma David Power. Well, an dar a písnis an céad am mthóir eile se an céad am mthóir eile a gedal síos se an píobairí Michelle Fitzgibbon ó chunta limní. Thugah for nára go raibh de fúraige sa Comórtas go mar an chláirseach. A sé scríbe chud caiire chun sunanis. Déir na Multóirí go deastain I bhíre dóhathe. Agus sé na bhíre dó a chur sé sin suas Michelle Fitzgibbon ná cúpla port, hap jigs, Cook and Andy, an Dusty Miller agus an Fox Hunter. Cúig fáil tuirimis Michelle Fitzgibbon.
Anna, yes, fad grumíle mahagat. Caithe sé dul machanis agus léimtharis na cablís agus tá cahéirecha agrú agus tá sí caiimid bheith cúrmach leis an díal COVID seo na bula sé do Michelle agus iad teachtasteach samach an seo spás mó. Well, is cruitirí bheith chuing rís nis don dar around ó chunta ligig agus gandát tá móránra í bútig an galín se chomá tá goléir treis de statin todar bhuachtan tá Ireland an divnásfat ach Eilís nis is ó chunta ligig Hazelwood sé agus dearn si bhfuil ceoldal siar grína seanna tús móthóirí agus sosna sí leis an fedágstáin ar bhí sí cúbníonna dís. So sé nod heise do lura go Eilís ná an tríú fóm rian. An tríú fóm rian agus sé nod atá sa tríú fóm rian Eilís ná Whelan's Old Sow agus the Old Geese in the bag. Tá go chéanna crína co a nacht ag na móthóirí. Riine óisle an naide heisi fiachant bhfuil na seangan na gléir ar a grit. Tá sí chun teachúhnis chuig fáilte riine óisle mis Eilís nídum agus cúpla portacha.
yes, fad. Bína Govinson, Eilish need mo chunta ligig agus well, dvi glúis kishin vi si og stalum gur finiúl nú marsin na banim da. Well, ha mi han asgrin píb ach solnan in mi sin an ade hasad o súlistach samach socrú si chain o ríist agus marsin de churigine dríine go ben ever text na cúig hen a cúig trí nú ma han tú gleich an túskurt cúig 8 náid 8 né 8 náid 8 a né nó hart a né agus arn energy a chur na dhéag. Se ein si Tune Islandson an chiadinile sin Colm Broderick agus gan dót eine bhar timpplair bhleachlí agus marrátan eile bín buinte giile leis na píobairí agus seint píobairí a fuairse tá sé de túrthadá le airúta bh Liam Flynn agus teachtaige sete hánig trí Seán Reidagus bhfuil Clancy's mar sin de fadó. Is óntach na bhóla sí sin éiscin deásáid. Well, Seán rud a ha testáil ó Colm Broderick os na mBaile na an dara formlíon na chur sé suas. Agus be an dara ceann chur sé suas na an bóthráard go Gaillimh nó an Hairáta Galway agus Jenny Pippin. A riine ósle, ahúir cúig fáitiúrim Colm Broderick. Fad.
buise. Tá na multóiríonn san agus fúnar a bulbasín agus níor fearn cafí na té go fós neadidir cadéanú tá sé daanam le go chéanam mór agus tá Brian Nama chun fearfú me meachtar builinn son. Sin Colm Broderick a gohann son. Agus bhfuil tá na text an chat art cheol agus art chuideachta. Benachtaí chuamh go léir sa dunéigin an san an text ní bhínis an cechurniad tá siad anonymous mar defa. Tá marrán so gúilim chun mó rúig a dhearra nar a dheama mo chiad piont. Níl sé gar go má dúnach sísing is tá sé géirí says mólachan Begus a goibh má bhíonn siú fiochantar nefn de dánig a bhfuair is piont níos déanaí á fearratín sa nocht. So sin ru daign le bheith fearmachta. Se, tá an cruitirí drás cór na microphones an son, agus tá Hannah Lyons olabhathe an son, ó chun tá bhuaigh ó Hannah Gandát, agus sin písa ceola hálóg ag na multóirí ó Hannah Lyons. Cadéan i bhir héan. Lord Mazarine. Nílis gom sa mór anmail ar Lord Mazarine in iseach begus gwingin ceola tá a gháile sé rich an ficheannomad. Ghine uisle, tá mi dolavan sa. Cúig fáiltear imis Hannah Lyons a bhuair. Ar fad. Anna Hannah, tarsa gom san iscúil chalína bhain a gúla tá géisteach go hard go géir letsa agus sin muín fénig saibh mar ein duine ó bhuió siúlann siad ar isce dar lé. Sa be gan áhas ar gúil duine ó bhuió go muochta nocht. Sin Hannah Lyons a go bh ghaoin óisle, tá míad a fillir na píobairí.
Anna cheol fáile nacht osna homóirí go léir, go háire ó cholann Broderick, tá a chórsa I géisteach leis ó chumanna píobairí a gahir a cílchuinnig. Clárúntach, maisibh. Gur maithagah a gurna teachtarachtaí sin cúig hena cúig trí den teex, cúig hena cúig trí mar scéal den teex, agus ort an áid a hort na í agus arn enádí chur na dhéag an tuaisceart. Se, hana lein sa bhí goin san. Tá mí de fnacht sa tuaisceart nis, mar tá mí de dul go dtí chunta entrim agus Jane Walls, agus tána Mulcahy déan an sa a lorog an cúigiú trek. An cúigiú trek a bhí cinna Planxty Davis agus the woman of the house. So a ghuine uaisle a gurach se fáilte riimiis ahúir, riimiis Jane Walls. Anna Vagaléir bin given son Jane Walls ó chunta Antrim. Anna Yasser fad. Well, tá mí fúdar fuingnis agus sinna bolaréig íon chiad unam hóiréile a grit an trosa agus bhí sí going hana féin. Da hain si in search of meaning le size Planxty agus the humours of Tully nach Brian really by sin agus Hannah Mulcahy ní se lorga sénach si the Rock and the Clyde Portashin agus the woods of all Limerick agus sin Portaile agus nar bheith si túnála sosan son bheith si going. Tá gan Emma chuin áras cumán mar dút agus fuair si bon mi halo hain as a chud ibre agus tá si Mary Aim limine lár na huire agus tá si dine sicólaíocht an chum le múntóireacht. So, when mi dolvan son an tolaf. So, an písa ha tesálas na Mulcahy an cehrú písa. Well, an ordernach da haint si chuin cúpla riil an cehrú písa ni se cúpla port, the Rock and the Cycle Jig agus the Woods of Old Limerick. Gaffort ó Emma Benson na Ghine Uisle.
Anna Yasser fad. Bine Govinson Emma Benson. Well, a rine uasle, tanner over Ben's glare cangle hele richt, and tiad cangle sosko castle as a son tressen Atlantic di Quebec, agus fikime and so choma Skype disc os pad iPad os mahor. So hier den ele, marschen is fichra ori again. Agus an hiedur vi fichra ging, da hein farewell to Aaron agus an erbal no fanoige. Cadén rud bhaile an cehrú písa. An cehrú písa fichra. Tá si the lurgan cehrú písa, which is the garden of the daisies. And for that me chluisint? Anna va. Anna va galéir. Well, Tom Hennig in Slígaléir o Quebec, Seán doing an Guardian Anonini Mashta Halle. Voilat. Well, fair play fiachra. Gur míle maithagad. Fair play fiachra. Tá súlún go náir ag máileh sa churim ceála nocht. Tá sé tas snúfa ceann leabharach lígus docha na. Tá sinna mar ní ráid ar backstage. Bíon fuim anna vasaléras. Bíon fuim a gánaí anna vasaléras. Tá go na me fá gabránaíocht bíon anna reaction. Well, fag mid slán letan sun agus gur míle maithagad agus be mid a caintleat níos díanaí. Bhrean bhelih. Gandó tá glúis gnóig a féin agus a bhain céile Sophie le bhaine adidir bhfuil iscuh cuppaáis anach cheolalan agus tá André mar seán na damta chuma bhí sé go mar an chlár cúpla seachtain agus go éirí lo go mór leis an CD nó agus spélam ceol bhína go. Se lena míidir réigen is go dtíon chiad omathóir eile. Agus an grit atá omathóir sin réist an slí go léir á drum chundrach tuisgurt bhleach lia, sí sin gandát
Emer Scully, ní Scully. Agus an úr dénach a hain Emer ní Scully, Portadori, Port Loscreek, agus an Lord Mazarine a bhí cisin chmáile á Caroline. Bhaile Voltóri. Tá an si bhfuil lorgan siúl fumrion. Tony Adair, Marshall, isteach gur Richie. That's Emer. Anna wa gléir. Well, dóin hénig agus a dám hénig chuig fáil tú ghine rimis Emer ní Scully. Fad, Anna yes. Been a given son, Cafhfuil man nótaí me, well sin goibh gan dáta Emer ní Scully, but tá me fearmachtain duine háróin, agus sin chalín eile. Rud simúil, tascah le rain blianta nuas bhfuil gahara le blianas, bín si de cain meallar an méid mná, bhín a seint, méid fir bhín a seint gahara, a bhín le chluisint radio, agus hín ain hensi rain studéir sin bhí anna himúil fair play, de tá radio na Gaeltachta. Well, tas gan bín féime fear an clárgan fin, tá sé 50-50 beidir úranta began níos bhórthebh na bharibh. Ach nocht feta moráileh go bud 9 úr ban agus 6 fear has Comórtas. Agus sin píobairí agus cruit, so agus tá fir a gháilt an cruit chumá fadóbhíochan sais mar dún siad sa bhéirlan stereotype go bud nam nábhíocha seint an cruit a bháinach. Tá sé sin, níl sé sin fíor sa Comórtas a réchma, tá na fir a seint chumá agus tá nam ná ar na píobairí. Agus tá go léir chomáil na chéile. Sin dóhan den rent. Tá raint dína géisteachling, a géisteach leis an gláir agus a muinte anna holtas, a mór le óin ar an a gláin a dír chonneil.
agus an san tá anna chláir chogáir go slibh óbhaín macáin, górán. Sinní baintir chur bard mo górán agus bhí anna híimi gur bard mo górán a héal go léir geol gailach bhí sé gceannas ar na LPs agus na heisiúntí i gailing más cíine gur blianta fada na cagarí na seacadaí na seachtarí, seachs na hochtarí ferósal ceart nach déilis ar bard mo górán. Well, hello, chut sa marín agus bhór glán chama. Súnta chun se bhí géisteach ling. Clán ceol na tíre mar detha. Se, tá mi dul réige dín chiad den eile. Chalín ón daobh sa tíre a chunta Chorcaí. Muir ní hé agus an ordernach, well, da hain si an rud mór sin stráice den gol na man san ár. An trose tanamoltóirí lorgan dara fuim réonmhathe a chur sí suas sin, port loscaig le Goodman, Svainin seo, agus sliptíg 8 bí. An áit a bharin na antúalah scail fé. Curig fáilteach ín uair slúrimis muir ní hé. Yes, maar in de spradaman tjontje, de spradaman los of English na tjontje. Een tossel Goodman gandout en terug fijn, gaan tossig. Maar in die hege vindt ze nog een wasle, gus viola han chassig in zo Chorcaí. Wel, daar met de bollereigen is green tenu hoor déag, en met de ratlaal triehe niet zeg keroeg nog hocht. Ja, dat ben ik een fijne gevraagd gaan. En nu denk ik maar bij mij fossen nergens kan geen het schijnt. Ach, is natuurlijk Laoise Kelly Colm. Se, ifir a héine gur an gláir, se dúnach amach é, se feróg ó rún dealgan agus annach chuid búirte géisiúd leis cosú lena héan den eile hácan sa nocht, agus sin rud atá seinte géisiúd hana féin, an úr gernach na a smile from Síle agus Sília's jig. Well, tána multóirí is se lorgan ceathrú fómraíon, bhuaigh agus sin Plankstí Charles Bunsworth agus Stratsbeg an enim. Neadú cé bheith Bunsworth.
ní óimín se rághailach ach neadaríis beidir go raibh. Bhain tú dún agus a drá sa le a bheas go bhaint más mBaile an sa sé sabalha. Tá mo chopla seat fechta gomsa leos cún ceir seachtain sa mar de sa bheidir tá bulletproof dar lá. Right. A ghaoine córa cuirig fáiltúrim Donach Mulcahy a thuair agus Planksty Charles Bunswortige agus Strathspey an anim. Donach. Good man Dennis. Vi sé snanna var fad. Donach Mulcahy govan son no Donach Hughes is hugus fenara nidlin on to Glenshire there. Agus Welsh omhor iver hénieg. No tamid takti omhor iver doieg. A bíbutá sé siúd agus a brahar cadan o do lorigí na mulhóirí á sean dara fuim rinne vegal or a gig na mulhóirí Come Varnard, Hortus Rainsnip, or Farrell's Welcome to Limerick. Tarsking mean Seán Súd de Frúlig Rainsnip, píobairí agus bín si de Tún Island, Sochgus Súd, agus chafa amhort dóibh. Agus brahan sé bhfuil na 10:04 an áitas godándar. Agus bín ro cinna buint leis na cruitirí chamán méid srang a bhí na Tún English. Tá
Pádraig ó dúithe as cornamána buin tainmh agus sultán chlár an muilin gur maithagat a gur de gheachail dá na scéile ghinoisle an téag sa sé cúig héan cúig trí cúig héan cúig trí nó maithans bh gléich an tuaisgurt hocht an áide hocht an é agus ar in áidí chuníag. Hort an áide hort an é agus ar an áidí chuníag. Sin má bhín téacs a goibh agus is dócha níl mór an facha chun téacs a chuir mar taimid mar a dúirt i bhíre dó dhéag. Tásún gúil mar an anna hásta mama inis gútí hosan sanna géisteacht. Píobairí úntach sé mama í leis mar in me certé. Well, a ghinúis le cad a bhhailh go séanas an daraf fuaim rion ó well, Peidir catha tú an seascín agus an rebelt hank bhearn, cúpla ríl. An sé sin árait leatsa? An 12, anna bha. A ghinúis le churig fáilte rim, Peidir Giles. Anna, yes, great. Bine goibh Peidir Giles, well ná Marianna Seilt an hála charach go ríist. Tá sé tre sein agus ín sé go má. Agus nar bhrealing bheith bóla le chéile hos sa sráid na carach a ríist stocha go mé léir digital ríist am léana leis an scoléig se bhfuil clansaí, scoilthirí bhfuil clansaí. Tá mí do retláil trís na hebreach lead, bine goibh bhíh dóag Peidir Giles, seo chuing bhíh trídiag ar a grit a ríist agus cétá chuing a carín óchúnta an chláir. Bhí si going hana féin, Elisha McMahon, agus ben a hain Elisha doing no dernach na on White Ferry agus Andy McGann's cúpla ríle baiad. So sin a tesáil an troshaigh na mothirí ná chiad ceann an fún málan círíoch malathe. Ní léon círíg malathe ann, sin bríag. Agus is stúrathir nó léirthir an chláras círíoch é peladóir agus níbhah sé riomh malathe. Sí sin an testa fúil sa daith omnis caisí túna alíonn winsun. Tá na mólthirí is tá jabú fásacha coile dinmh. Agus bhfuil í léon lucht féchanna nó éon éisteachta a leistíir dá bh feirre. Ach, néidir sa cad a tharlóig. Tá súla go mé buint a gcearm ó rúig an ocht go déanach.
chun cursós leis na mólthirí nar bheith siad críoch nó bheith siad a curas a cúteamh. When túalamh, well, fair play. An cruitirí dénach an áteach den eile na déag. Seo chuibh ó chunta chláir Laoise McMahon a char de Gael, agus mar a dúirt le fanna sé tá haint I Laoise ná an círíoch Mulcahy. Yes, Laoise. Gur míle maigad. Bhína go bhain san Laoise McMahon ó chunta chláir a grit agus tá píobairí bháin fách a gainis. Óin ó litir cheanning hir chunil tána fans a géisiach leis an radio Monson agus nar thuca séisteach agus nar hí sé síos ag an caitheamh eile tá caitheamh de friúla digan tú an caitheamh eile óin an caitheamh hall. Just is sin caitheamh dus na cruitirí agus ní heasí bhain go beag fasú an galar os na cruitirí mar bíonn siad rábach ó ní fadaras mar sin nach Laoise sin. Ní mar chamá go fuair. Well, an rud a hain óin doing hanna féin I was born for sport agus caithín
cailína tí bhúir. Agus an cúig go formréna bheith gael organ na lads the flight of the wild geese, so ga tú a harúína bhar enwyd, ná tantu go bra. Bhí aglar man sun go gach sé an set arú. Is brealim an 7 mile, lads. Is brealim an 4 mísel. Well, tag an óin chuingála tir cheanning mar dúirt hana féin, agus tá sé treis bheith is séint le ilomod grúpaí agus tín agus Ciarán mac féilimi, treis túnchar bheith géir, agus mar sin de. Well, tá mí dolah chun dolah bhfuil? Píobairí dearnach na híthe, tá cathúra man na dhéag. Dy mi gyn Tom an a hapig. Se chwyf o'ch un o wysle, cyrrig ffatur ymys oen ar, agus se a haintige na the flight of the wild geese.
Baile Bhúirne. Sin gáling. Bína go bhain sanna ghine bhuisle óin ár, bhain ní lecha mthóir a bhain fach a ghines, sinní gráine Fitzgibbon ó Limine, agus speisi teachtasteachnis RTÉ chéile chun na bhuaigh píobairí nó, cruitirí le chéile, sin slí le Covid nó léanta se. Tá de fáil an piliúrnis chun chur fenna cosa chun na bhuaileh sí Paulson úlár, agus chun na begin pictúra luas go rud a Harlín a bhín is úlár rince seo, ding túistigh sa bhuileann an sa. Is mó rince in timid Brit nach déilis a grún sa stig, agus go mímis gléir a Pránsáil timpeall. Well, bhí anna Comórtas going, seán ó mthór dernach, agus nó dernach sé nó a hain gráine going, na an cúpla riil, agus sé an trus se tá sé dul ar cúpla portwathe nar a bheith ámaice díreach ige Paddy Fahey's agus Charlie Mulcahy. Ba gar búntach an cumdóra Paddy Fahey. So, bhfuil méid sais Paddy Fahey's nach agus sinna haweb, ifir a dó? Yeah. Well, sinna agam sa Paddy Fahey's and Charlie Mulcahy. Na? Yeah. So, bhfuil méid olaf mar sinna gráine. A ghine wasle, chuig fátear imis gráine, Fitzgibbon. Fad. Gráine Fitzgibbon an umthór dernach a going a nocht an bhliain seo a Comórtas fihe. Na, dunig deir sin is a Comórtas fihe. Well, tá na multóirí is a tuairt féin haí tabbaci agus pérodéile hatestáil chun torra ag na áil chunasín is a ní clúgumsa a chun naide bheise a gháilta agus mar sin dé tar ein trodíile dína bhagine. Tá an troscán aistrú cum ar aon sivanson. Well, an aide hasise a caint is a cadráilen san is a trid. Tá mí chun dul óhuaig go casla mar a bhfuil ar a ganasí geráid macdonacha chun cúpla focail rá mar Harlín na gcónaí ag deireadh gach Comórtas. Dús báide bhuailm thar Seán RTÉ Raidió na Gaeltachta ar muochas a chruinniúil go feidir ó Riada agus go an taobhas fóla. Tá obair mhór bhílteach díontaigh peidir agus a chomhlíochaithe le blianta ar a Comórtas seo. Ach am líana níos mó na aon bhliain eile bhí sé deachar Comórtas gon cheannáil se thráchtáil ach tá méid sin díonta
agus díanta bhealach chluiche na trolínte sláinte agus sábhailteachta agus tá muid thar bheith buíoch. Ó híh réidió bhhailm buíoch lech le Daró Cnéide, le Brian Namic agus le Catríona ní bhuaigh as méide tá díanta acab siúd. I rísteide léiríonn an Comórtas se an pobl atá crothaithe ag an glár cruiche ceol agus ag Peadar, ní bháin sa mailen seanéirin a char lear chomá mar tá daoine bhád ó bháile thar lear géisteach leis an nocht agus tá súlam gúil se bilú go bain tainehais. Tá muid buíoch gon chón agus takeíocht a thugann seagracht de dhéile le ócadí agus Comórtas gon chéanál seachtar nús coltas cúitirí éireann, riann cheol in allscoil Chorcaí agus imró tá muid buíoch í bilúg agus i deanta chéile is láidir i muid freisin. Tá riméid orine in RTÉ Raidió na Gaeltachta gúil muid an taú leis a Comórtas agus an grád amítach se i nómas go chuine gan léchra móra ceol le tá ein agus sinna seán ó Riada. Go dtíhann blian léhí seo mar is mí dhéidir fóbhar 96 híon na bhása seán ó Riada bag nach chuige blianochan agus bei Chorcaí agus ócadí leis a scéide leine hééis se tára chun an réadach a thuirtún cuimde agus úmasa léirú rócha má. Díanam cóthárdeachas leis na ceoltarí goim choilú a Harry bain soltasan go déala go naiche agus go míle maithagaí. Gur míle maithagad dhearóid agus is súntaach an takeíocht a thugann tú duine gcónaí. Doch ná bí mí tís nóstán an Roadstown Park a Gorcaí le seanolaí hen agus nóirín agus bí an sprí agus sport gan gorcúpla agus mohí míad wain go móriad a chur náin tad feglas a mus na park na mhon na géisteach língstocha ní cadisteach a géine san áte nocht ach na homóirí agus na móthóirí agus an chrúbeog tá gabir agus séad an chrúbeog bar go mé do lúnis an déir an chláir. Ganas ar fóin bhí Brian Namic agus is écht a hadíontaige bín sean so go minic mar bí mid a gháilt mar anáis tástáil agus pleanáil ar technolaíoch nó agus séthach an tosaigh. Is ifigioch de COVID de chud RTÉ chuma sa bín seabda sin ich mead ar an cuasa díirich ó hebh sláintige. Agus tá manna bhfuil chuma do bharí ní chnáibsí, bí mí de caint go minic is go mion minic ar an lín is sósa síos agus níor chumar riamh gáir duch le chéile nó ar an mar sin is a réigen go móil mar riamh le chéile ach tá manna cheanna bhfuil agus anna bhaochte. Tá siamas ó réadan sa treis an tránánach a tú temcríd a féinas go chéile ag gírig an scanánic mead sa túl idir rudaí teachtá Canada agus rudaí go chéan ó deile ná a bh gobar sa gobar agus naimsris go chéan agus a échtdiantaige agus nead réinach an obair vídiantaige le cúpla láchar sos na tex na goléir dus na heimnach agus na faoine agsúlas mar sin de. Bhí cóirgaí ábhrán anna ceilacháin le cuasaí idir línam. Agus benaile bhfuil annach chu dianta na Catríona ní bhuaigh. Bín sé lína hen bhríanana gan sa cuasaí poblíochta ach tá go chéine mar de siad sa bhéle double jabbing nó treble jabbing nocht sa bhí sí frisin san na tarach daonaisteach agus a crutar daoine chun iad a bheith an ám chun seintas mar sin de. Mo léir a thóir, Daró Cnéide Raidió na Gaeltachta, cham éon ganna. Go ciún sa taifír agus é déanú na hénsáis postaigh an ggéine agus ar an dul chéana leis na mísa bh nuas agus na blianta gcónaí ar cheanúntaíbhas fála Jack ó Murchirtig. Sta go me sé siú bredúil buint silage inis na leinta se deistigh se an microfón go dtíon silage harvester. Tá mí anna bhuaich do bhaintear tí gobnat agus dan ó léire agus an fuin go léir sa bhfuilin agus tá míad go speisiala buaich leis dar orthe. Imró, Gaeling, Coltas Ceoltarí éireann, Raidió na Gaeltachta, úntaíbhas fála, óstán an Roadstown Park, údrás na Gaeltachta agus dréanscá. Sean slígan i bríimiid an Comórtas sin aga mé míid lorg begána á Múrán agus a clís níl an ólach ra bhór a réandaine. Weil tá na moltóirí fós a tríd hán san sa chúine sa tamchan ru daig níonú tamchan na búthairí os na blianta hana a léamh chuamh. Más críanamh siar a gáhíle sa déanar hosnaí bí ífinní bhríon a bhuaigin chiad bán óir. Timma ciú an son a bhuió a bhuaigin dara ceann an gáhíle sa héine gur a bheadóg mhór. Á sin Marison a los a chéanamh a bhuaig a gáhíle sa dóag an son ar a grit agus tíarnán á dunchin ar gáhíle sa dóag ar a bíb. Agus cormach beglí bhuaig a gáhíle sa trídíag na bhína geocaig metal agus dal an scéil Tá Comórtas sin oscailinis na geocaig metal bosca ceáil concertínas mar sin míle fáilte raibh cruisteachar ar an siomh www.cruichanceáil.ie. Gáhíle sa cehardíag an cuiineh dar a cartan agus an ceáil úntacha chuir sé dúinear an bhailín gan dó tá dúchasan san chama.
Hábhíle sa cúide go nála America cé hánig chuoineach Seán gaban ar a bheadá gúr. Píobairí siúd leis nó na bín sé ar dútaí ar a bheadá gúr, agus tá anna cheolann san hall America bhrealam. Bhín fénas dar a gcónaí caint mar dul saol go America go bastan agus nó áireachas cúpláid mar sin is roinn clárach inmh an san do chuireach an ceáil mar tá pobl díl hálann san ag an chláirse. Hábhíle sa séideag bhí mar neiscirí an fíbas an chruit, agus bín éon ó croinín ar a bíb agus únaní lena gáin ar a grit. Agus Rábhíle sa 60 an ferrá go bhuaigh ar an mosca ceáil an cíileh cílan má cra ó Chobardáin. Rábhíle sa 80 bí Rebecca McCarthy Kent a bhuaigh ar a bhailín ó Fortláirige agus an sunna nurig an bándéirnach a tuga gomach Gillian O'Malley ó Chunta an Chláir agus Wellington hánig an COVID agus chamar an craobhse a chur rá lá ó fearan na blianaise go dtíon iomaitheocht agus sinna tabbaíoch go sé rite. Níl na moltóirí tréis an agníam suas fós ach maidir le moltóirí thosnúmar mach na chiad blian na Martin Hayes líamá canar agus Seán Céin. An dara blian bhís Martin Hayes an bblion sin na moltóireacht agus ar líne ling ó nuárach. Nead an cuioine bheith. An dara bhliainn san feadóg bhór bheith Matt Mulcahy, Mary Bergen Michael Tuberty bhí going agus bhí Matt Mulcahy a moltóireacht a ríist ar líne ó bhád hálann san Caribbean. Agus bhí Stirimón más Bonn mo chuoine agus bhí caintear over bands bhí anna ribláide going. Well, bhí Laoise Kelly agus Mick O'Brien agus Donlon chugainn san na Rábhíle sa dóiag, bhí Mick Mulcahy, Noel Hill agus Charlie Harris duna moltóireacht an na Gaeltachta mital a Rábhíle sa trídíag. Bhí Ciarán Amhainnig Canal agus Seán Cíine going, Rábhíle sa cethardíag, Mick O'Connor, Mary Bergen agus Patsy Hanley going, Rábhíle sa cúigdíag, agus bhí Laoise Kelly Donlon agus Jimmy O'Brien mórna going Rábhíle sa séideag, Mick Mulcahy, Noel Hill agus Charlie Harris, Rábhíle sa 60, Maeve Donnelly, Connie Connell agus Paddy Gleckin Rábhíle sa 80, agus an nurig leis a bheadóg mhór be Michael Tuberty, Gary Hastings an tuirfach Gary Hastings as Mary Bergen bhí going. Agus gan dáta góhrán leis an tuirfach Gary Hastings nar chailse a bhain céile áling Catriona a gahabh na bliana. Well, bhfuil bhfuil éon rion daon says du tachbánan san mar begaring a tuning in a bherd microphones is go chéanad. Táid fós hawl bhfuil éon cúig neamad. Cad a bhesan se bhíonad sa gur cúig neamad? Well, naid a bhí mar a caintin san agus cuioine bhar na blianta hamithe. Tá an dá bhón os mo chóireann sa agus be Broderick ó Mahúna Bnach déilis caiile nurig a dhéon an dábh an bóna dhearra. Agus má han se bh fiochant ar an scáileán, fici sibh ar taobhháin tá cluigean mahar. Agus ar a dóibhile tá 3 ceithre líne agus bolagáin agus tá buinte cosún le dún Abergeen. As céir bheith Abergeen. Nuair an cuiineh nar a hánig na Maléisi go héiring ar dúis suas inmhar scéine agus bhí na tuaithe a danan an sa rompa ar chalamh agus chuirdar cogar na tuaithe a danan. Agus be Abergeen an drí más ceartam bhí ag éiriú agus a cúlacht bí sin bhí ganas na Maléisiig bán díine san inmhar scéine agus le clas de chaise ortha cuioch ar gháil éireann, sé sin rá an muir agus an talamh agus ar a bhán. Agus hándar isteach dír agus bhdar ortha agus bhíidir tríd leobe an cogad bhá bhí co an an cahwas a má tuirid a gúnta bhío an ár go bhuaigh na Maléisiig ar na tuaithe a danan agus do hágadar sellh ar a dír nóir sin. Ach ait go leor agus an trasa bbliana go inis. Na tuaithe a danan céanna de bhairdar an san taobh sa tíras na cnic seo mai an tuair gach chiach danan san ar teoringlingin sa. Bhís féinnig hús mar an hid le éirí gréine maid an desaring lá Bealtaine. Agus tá sé ráitas na leabhra móra sna láiscríní go ben áchar síochnig an slucht dernach agus an slúchas dernach ar na tuaithe danan ná a gúm na néag. Agus sin spásidir cúlé agus barn chuma. Drochadín béla hefan an sír. Agus deirtas na hanálacha
go raibh na mairibh chátómh an dalamh ná féadach do chos cré a bhuala. Dí idir slúchas ceart, agus bin déir leis na tótha de danin. Ach mar sin féinnig tá reintrúdaí aitin sa timppel, sais a bhuiine le tas go bhain scéilsin me rán tá láin go ben tain óin firin an éirinne, agus go chéin 7 blian go máin se den éigint, agus an sun go éirín sé suas cos go néirin sé nar a bhín sé tí an duine bocht a bhá mise an salán fada firin, inis an tám scáb bhfuil an móghine. Agus léimid siad suas an sun agus slogan siad an duine tá bhuaigh. Well, sin sais íbert is stocha bhí chun fadó beidir gach 7 blian, mar bhí sé den nósaigh na tótha de danin agus na danar chomá na hórpa timppla an Danúbas mar sin de. Go gaiidir seo isteach san áhain. Bím go minic a cuiineh go raibh gohfuil Paul éigen beidir luchaí bhogaí go leannachad stiff caite stechán agus íana a tagart an échart an stifa caga stechán treis dó tig lós aim sin na triblóidir nar a goidir an troscán go léir san áit caga steach sa lucha nar a hánig scéalah leachlí nar a bhéon ceartú chu chuid a chu chama agus fiaglar muoite chúlé go muoite leachlí a síos ó headquarters i dine bhain díalara sa chadar steach sa luchanach chud an troscán. Bhfuil éon teascán de íring in éair teachta más na múlthirí sin hail. Bhfuil brostig aribh. Is cuilan ví sa múlthireach na féinnig hir go learna blian le marní cheocháinis den éigin ile ag na reachta sa bhímar an corna stócha. Bhímar stig sa town hall a go learna. Tá sé seo hírs na 7 déanach na 8 luha. Agus níiad mar réit. Da hé mis semach an uorsin amachchas an hall an áit éigin ile agus bhí mar a cainte sa cainte mó agus ní réitoch na múlthirí hánig harla raic. Mar bhí mar geolis úrach liigi mó agus dúirt an radio ba gar ní bheith héile de sin na gine sa hamach agus snean cumag dosnig an marcáil se bhíon arsúlaigh na reachtas go má lítar na hebreachas mar sin de agus go intar go léir a chóirh sa chúne. Agus sné chuir dos bheith duine is an chóirh sa chúne. An lads, brostig aribh. Beigur am túna haintíh ach níl náisin go mar níl mam gáin chun túna haintíh. Well, mar a dúirtlih begus a ghuinis maidin de dánig raibh piúnt le fála gomsa mar beag mo chud grúige gartha síos ach mur mín sé gara fici sibh gúilt go léir úmpathe lia ag an drám se sa chúine na fétaigh naganí na suasar cét hat treis Bealtaine. Tá microfón eile ála go trúmsan is. Cadcha géis séad. Well, I suppose go bhíoting tún haint, but níl náisnú mar an áíre. Ach na tótha de danin, bhfuil is go bhsáid hána chríon ar fad múscrí aimse ré na gloch tá daine ann. Tá siad san na gairí sa chúine. Agus tá ír smuí níl cuardach ceartíntar na hir smuoin sa timppel tá siad listáil a reinteocht a leacu na fuil agus gach fithe bliana mar sin tagann siad amachchas duine siad díocht ar de listáil ach tá nát lánda de onid mreachtála a bhí an rimis na portig. Prí-padzalig mar a gléin siad ar a spéirla sé sin rá gúlid an cho fada gur as na portig an árdara. Agus gan dót ficin tú hí sein portach an giúis go léir agus bhí sé a ghása tíine fadán ó písí troscán a íon bheas. Agus ru deile bhícha tarlamt an giúis réomh réomhna seanaráte sin viidir gine rimar fása níos a níos fása getere. A níos fása getere. Bhfuil sú cadán rud an getere. Getere se sais cipín tannaí sais cos le réalóir nó ag mar sin as giúis. Agus tuis bhfuil ílistí ganar chun tú las an fe ta bhhainú nó má chun tú sa tíine. Fanna sé lasar nás cuineal go brach na brethe. Agus snéhíocha chun sa timppla nar bhíidir si go cartaís na tuthe fadó seochas bheith dó íle agus cuine. Bhfuil de tacht na teachtamach Hollandson? Baigar, I'm telling you now, an siadú eile go méid na múlthirí testáilhaing beigur ní fiochan den áit éigin eile mar tá sé drá bhól. Bhain si treis réiteach? Tuigann sibh gan dáta riine uaisle gur jab difriúla an múlthireachtar se mar níl an daranna tíú áiteán, a go chéine sa daráit, agus ru deile níl seachas le Comórtas bhach le dermis cótas nó ag mar sin, mar
bíon an trúr moltóir réiteach le chéile ní hen den bhhaine moltóirta, agus is atara atá sé. So beidir nach rá persanta éon moltóra a bheith ann ach an rá atara tá gist. So, sné píobairí, agus bara sin na húirtaisteachnas mar sin dar a réiteach na snálaigh sa fipaí chuir drá, agus bhfuil tá Michelle socha agus Laoise an airca chéile me an cruitirí. Bhfuil se bhéin duine, bhfuil tá duine treis bána bháinna bhachtain réach agus gábhíle chuichéad. A ghuiine uaisle, a sé an duine a bhuaigh an bánáir don fíb ná Colm Broderick. Agus tá mír fehil le teachtasteachais, chun sí suasan sun tá sé de bula basmus náitmo. De bhuain daoine nás Ciarán Summers agus Jan Tuaithe. Agus bhí sé ceardlan níor fud na tíre, agus is mó éilehtáir mar bhúntóir, bíonn sé muonas na píobairí, agus ag scoil tháirigh bhfuil ceannais agus áit na bhéile nach chiad. Tá sé treis bheith féilt agus recitals mar deise den áitna cos le St. Louis tinálahína chun sun agus néasa dús an piping concert a bhína ag na píobairí agus ag an Fécal International Festival, cá bhfuil se? Agus san son bhí a ginn sníomh hana féin, go raibh únéire sealdoch aige set píobairí le líorásam gur bhle líamh ágá fleine fadó. Agus bit sa pípi raibh tí láimh Seán Reid agus bhfuil ceannais agus is fé colmanis atá jab ar a thuairtáibh agus iad a haint agus an éireachta leanúnta réig. So cóghardachas a cholam is éit an measc go bhaint an pusacháin agus cad a haine tú doing mar an písa bócach cúpla port. Bhfuil éon haine me go tara? Níl is. Anna bhag léir. Ní gá chása heile ará mar sin. A ghuiine uaisle an búthir den chiad bánáirnacht agus 2015 ar a Bealtaine se chuamh Colm Broderick.
Well, bína goibh bóthar bánóir ar a bíbhailinn na bliana se ghavíle sa fithe, Colm Broderick. Well, Seán duine hat an bánóir a bhuachtant den crit, agus bhí trid mór a siúl mailer ach réit idir neir bara. Fionnuala Donlon. Agus tá sí ar a slíisteachnis chun tún bócacha haintíh. Cúig fáilte den brimis bóthar ghavíle sa fithe ar a grit Fionnuala Donlon. Cad a haine tú Fionnuala? Not sure 6 sheets, but all right. Anna, say it and put a can of wind here. Well, in is sin ag deir an chláir agus deir an Comórtas iarmanis Fionnuala dul saoil agus a bán a thógad. So that's Fionnuala talking to Bonn. Talk about this Colm and so talk about heading out talk about Baile Bhúirne and Baile Comórtas. Agus leis sin a bhíonn was leis na bhíonn túrma fág míid slán a líana a chluiche bhfuil an Comórtas is na bhíocht na cínis hospital bhíoch go bhúr agus Gurmíle man go stop there,